à la famille de Salif Keita. Lettra, le 4 septembre 2023. Ce samedi 2 septembre, Salif est parti à l'âge de 76 ans. Bouleversé, l'association sportive de Saint-Étienne pleure l'un des siens, l'un des plus grands, sinon le plus grand de son histoire. Le destin de Salif a été incroyable, exceptionnel, un roman de vie. Chacun se souvient de son arrivée à Saint-Étienne en septembre 1967, effectuant le trajet depuis Paris en taxi. Footballeur le plus populaire d'Afrique noire, ce génial dribbleur à la frappe violente et soudaine marque dès son premier match officiel avec les Verts à Monaco le 19 novembre 1967. Pendant 5 années, il aura fait l'admiration de tous les amoureux du ballon rond sur tous les terrains de France, d'Europe et d'Afrique. Chacun se souvient de ce 31 mars 1971 à Colombe où il éclipsa le temps d'une soirée le roi Pelé en personne. Au cours de ses saisons vertes, il remportera 3 fois le titre de champion de France et une Coupe de France. Ce magicien du football signera 145 buts en 185 matchs officiels, devenant ainsi le 3e meilleur buteur de l'histoire du club. Premier lauréat du Ballon d'Or africain en 1970, il a été un précurseur en ouvrant le chemin emprunté ensuite par de nombreux autres joueurs de ce continent. International malien, il dispute sous le maillot national 30 rencontres avec 13 buts à son actif. Salif, à l'origine du blason de la panthère noire, en référence à ses origines, a longtemps illustré l'emblème du club. C'est un privilège, un immense honneur de l'avoir vu porter très haut les couleurs de l'AS Saint-Étienne. Première star africaine du ballon rond, joueur hors norme de classe mondiale, reconnu et respecté par ses pairs, il a été désigné ambassadeur à vie du club en juin 2013. Sa modestie forçait l'admiration de tous. L'humilité des grands l'accompagnait à chaque instant de son existence. Aujourd'hui, l'AS Saint-Étienne lui dit adieu avec un profond respect et une tendre affection. Salif restera éternel dans le cœur de chacune et de chacun d'entre nous. Le président de l'AS Saint-Étienne, Roland Romeyer.